Hay señales que veo en tu boca y me hacen sospechar que tenés bruxismo. La primera es el desgaste dental. Cuando los dientes se aprietan o rechinan durante mucho tiempo, empiezan a perder su forma natural y se ven más planos. La segunda son pequeñas fracturas o fisuras en los dientes. A veces el paciente me dice, no me golpeé ni mordí nada duro, pero la fuerza repetida del bruxismo puede producir estas microfracturas. La tercera son las lesiones cerca de la encía. Es común encontrar desgastes en la zona del cuello del diente. Esto es por las tensiones que genera el apretamiento. La cuarta es una musculatura masticatoria muy desarrollada. Muchos pacientes con bruxismo sienten cansancio en la mandíbula luego de levantarse a la mañana. Y la quinta son los síntomas que aparecen fuera de la boca. Dolores de cabeza, tensión muscular, molestias en la articulación o sensación de rigidez al levantarse. ¿Te identificaste con alguna? Te leo en los comentarios.